Assam Meghalaya ahoi along suluk sodak apor ahutsi puthot. Ripon. Kardom, Birta Live pen neli birta than abangpi Sami Rupjali Tissopi, non birta angton pen le arjupon-ik sinang. West Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi along chomang atum pen kacharvo jut pamemepin apor ahutsi Mukroh pen kilometer 4 anbak doji kahelo Rongkhelan pu adim along pen ML 046024 a-number a-truck pen thengpi kethap bom ahut nep ingnangdun long. Bangso along Ranger cherok tok ajok Forest chokomar lapen Mukroh along kedo APBN atum pen chelangsi ihum a-truck neppon long. Report. Bang non keche kebe aso atum si Karbi Anglong abang ke majority nangkemanthupo apor an setame alangli abang ke la Karbi khei si angbong alangli la dhorom amen pen alangli kethakji aphan, ba pachebongji pacharvoji aphan abang mon-e abang ke alangli isi MP ot adur kalidetlo pusi nelitum Duar Bagori APHLC ahoi pen jongdam. Alangli kedamtang anlong setame alangli mei meeting along kedun an setame alangli isi bak setame MP pen kerap pu kechechak dam ta ave. Khali la khei pen kepacharvoji, dhorom pen kepacharvoji, khei isi jan pacharvoji alam si ningje ave. Lasi nelitum ke Duar Bagori APHLC pen ke alangli inut MP pute alangli agyan chepadothapo abang si nelitum non abang ke pungtungduklo. Lasi alangliphan kipupe kalilo, penang an alangliphan monit atum keningje atum dolo. Setame laso 24 plus kedo ahut Reng-angjang kasisong pu alam ta ningje ave. Lake hala alangli pen apar kabuji thek atum si Reng-angjang setame kasisong kopi pulo ma pute isi lake khei a-sentiment. Khei aphan ke kepajokji aphan lapen longri longpat aphan kosonsi kecheraikom nangji lama pen Hemprek kosonsi Assam sorkar asor nangpiprek ma laso aphuthak si ning kipung pensi kesisong setame alangli abang ke pudun totrong la 24 plus atum aphan setame Reng-angjang pen kesisong setame. Lasi isi alang ke Karbi akhei aphan si alang methang si chingnek choi pusi nelitum dak 26 nong Duar Bagori APHLC pen nelitum dak press meet kani nangkok ke lalo. Alangli Horen Sing Bey aphan nelitum isi lam vo ingtungduk. Athempo pipon ma pulote alangli kedamtang anlong setame Karbi hiyan mate Arleng hiyan atum aphan la dhorom pen lam kepacharvoji aphan alangli laso alam abang ningje be. Laso apotsi non kedamtang alangli Honghari amei along setame alangli dunlo, alangli Honghari amei along kedun setame a-or adur pen alangli abang dun-ik-edet. Lasi ahok hala Honghari amei atum abang alangliphan abang MP aman apeng pen alangliphan phalo. Alangliphan setame jumesen jumesen ba bidi sore ke-en ponji aphan alangliphan pha ponlo. Setame alangli abang na laso amei meeting along kedun abang ke dhorom alam abang ningjedundedet. Haldak ningjedun nangji ke dhorom alam kosonsi ke alir alon ipi nangji ma kosonsi mane Karbi atum Honghari aron setame riti niti pen kedo thekji ma ba kosonsi non ove kimi atum aphan. Lapen ke KCS pen setame ako non la Karbi Honghari akhei pen setame alangli abang ke laso adhorom pen setame dhorom ke nangpacharvoji aphansi bidi kanglim alangli klem ya. Lasi Karbi Anglong arat abang hu nangne la Horen Sing Bey alam arjuje pin pen ilitum kemang kengkam isivet chior rapetji aphansi neli Karbi Anglong arat do-an aphan East West, Dima Hasao Karbi aphan seta choningrilo. Lasi alangli keningje kechokche kelele abang ke nanglitum arju pen nangli ino pen pabor, ilitum ino pen pabor lapsi ningje. Lasi alangli ino kebuji thekthe abang lo, alangli ino kechini thekthe abang lo, alangli pini arni ta MP scheme pu konane ilong bak kepidam ta theklongle. Pini JCCPA pen DPCKE asai hem along pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei kangni Kedo joi ma, halatum ke abang ke Block 1, Block 2 mati di. Block 1, Block 2, PCR Khanduli. Laso area si nangji pu mati di. Lasi non lahui kadokave incident nangdobom lapen la dokok aphi sita council asor ta thang reaction ave. Haladak local MAC, local MLA atum ta thang reaction ave. Press statement isi pipe pulote nangtum arlo arlo ke laso Meghalaya asor a-demand, Meghalaya asor keclaim, lapu-an ke Meghalaya alongle pu along ro nangtum kachekroidun ma arlo ke labang ke non ilitum arju nangkokpo, lapen jong chekroidun ke latum Karbi Anglong arat nangchethan. Bang ke Greater isi game plan lote, কেনেকে দখল কৰিব পৰা যায়, মানে পৰিস্থিতিটো বেয়া কৰিব লাগিব। আৰু situation phalangno nangpo, phalangnopo ke dak isi focus along vanpo. Lasi immediately এইবিলাক যিটো boundary commission বহাব লাগিব আৰু ট্ৰান্সফাৰ কৰিব লাগিব। এইটো এটা pressure tactics. Meghalaya atum isi এইটো isi pressure tactics along. Lasi Greater এটা game plan of মানে demand for inclusion of Block 1 and Block 2. Council asor ke non claim nangpo, state government aphan pressure pinang, central government aphan pressure pinangpo. Aphrang laso boundary ke kopiloma puji laso ka-define ahut. Pu a-define jong dong kali mati la. Konat pen konat ma laso a-map do mati. Pulote Survey of India map, Survey of India lapen ke kopilo Assam government, Meghalaya government non lapu claim pu nangkok, laso atengsi itum abang ke constitutional kopi a-boundary ma kedo hala abang ke itum chehang tip nangkok. Seriously ল'ব লাগে। আৰু কাউন্সিলে টেক আপ কৰক, home department tech up কৰক আৰু বিতংকৈ আলোচনা কৰক। মেঘালয় গভৰ্ণমেণ্ট, আছাম গভৰ্ণমেণ্ট এই ইমিডিয়েটলি বৈঠক কৰক, চিটুৱেশ্যন আণ্ডাৰ কণ্ট্ৰললৈ আনক, পিচ মিটিং কৰক আপোনালোকে। আৰু যিবিলাকে ইয়াত আহিছে, সোমাইছে, সেইবিলাক মানুহক আইডেণ্টিফাই কৰক। They should be booked. তেওঁলোকক বুক নকৰি পেলাই, এৰেষ্ট নকৰিলে, তেতিয়াহ'লে সাহস পাব। তেওঁ হোম গভৰ্ণমেণ্ট এইবিলাক যদি নকৰে, এতিয়া যদি হোম ডিপাৰ্টমেণ্ট যোৱা নাই, এতিয়াকে শীৰ্ষ স্তৰৰ পুলিচ অফিচাৰবিলাক যদি যোৱা নাই, এইটোতো ডাঙৰ এটা বেয়া কথা। কাৰণে আমি কৈছোঁ, আমিতো দাবী কৰিছোঁ, শীঘ্ৰে আপোনালোকে ছিকিউৰিটি বন্দোবস্ত কৰক, তাৰ পিছ কেনেকৈ ঘূৰাই আহিব লাগে, এইটো পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰক। Karena Meghalaya atum ke dak ke nang ilut masi nangdodong, nangdodong le. Athe Khadkasla ta Karbi Anglong. Non abangke Muthade pen Mojem pusi pu mati, Mojem along pen pu mati di. Mojem lake Karbi Anglong. Dorapet Karbi pen Khasi atum angbong si alam chelong pulote lake lahadak ke Meghalaya aso lake bang nangji alam ase. Lasi non amat ke lake Karbi Anglong Autonomous Council si hadak sa MAC do mati, EM do mati, damsi lahei kapangsam dam nangji aphan kethan nangji dam et nangpo le et nangpo. Nijang Karbi Anglong arlo Phelangpi Pator arong along Rongphar Nokhum Tiripi Amei ahin pen kachiningri pon non kevangji Jangmi achiklo niphai 23 arni rong arak along pinpo arani mate rong bangsok thon karcho along Rongphar do-an atum aphan kachetong-eji aphan chiningri pon. Labangso Rongphar Nokhum Tiripi Amei along meiphu Hemari Rongphar, kongchunbang Sar-ik Rongphar lapen dihinrimbang Mensing Rongphar atum ahin pen kachiningri pon ke Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong atok ano kedo Rongphar do-an aphan kapachini pon alamthe non kevangji Jangmi achiklo 23 arni Chief Joram Kathar reports. Rongphar Nokhum Amei klemrapet anuttin akorte aphan pusitame kardom pajirlo pen anpar pusitame press, media akehai atum aphan pusitame kardom pajirlo. Si kalanglo, ahokpet alam nelitum Rongphar Nokhum Amei pen kamatha lapen keklem ponji laso aphuthak si neli asap than ponpo. Lasi hako pen ajutang, hako pen ajubat lo, ba hako pen klembom vangbom recho arni pen pini an klembom vangbom pen pining lethot ta nelitum Rongphar Nokhum Amei pen isi asai angdeng kedeng pon dolo. Sa asai abangke pinpo arni pen has arni abangke rong abang sok thon puson mang pon pensi laso asai nangkeleji tarik 23 arni si nelitum katalon ponji pu aphan chesiklo. Kardom pajir-iklo neli ahin pen. Lasi thihek pen neli ahin pen kachiningri alamthe kapangdakdun kangtung mate kachethan kangtung alamthe abang lapuson lo. Je ningkanvang ason thakthak si pining lethot pusitame nelitum Ronghang Rongbong rong arak along asek ajang labangso nangkele apor ahut puthot nelitum haladak kedo arong abang lo, alindok atum aphan nelitum ningkan esek pen ephong labangso karcho dam pen chenglo. Hako ahut labangso aron kethik pon mate heri kedo pontang labangso angthun aron lo, isi abangke Rongbang Sokthon pulo. Lasi halabangso Rongbang Sokthon pu amen pen abangke nelitum abangke jasemet pen abangke pinpo arni pu amen sungpot pen abangsi halabangso arni abangke nelitum ladak Jiroi along kedo-an don suri pharo labangso sose adon mekar arat atum do-an jasemet pen Nokhum isivet labangso kedo akorte ingjir pen chenglo, nelitum ladak do-an atum pen Jiroi pen damsi ha jasemet pen pinpo rong rong arak along nelitum labangso pinpo arni pu arni abangke ilitum labangso alindokpo aphan manpeng kachipidam karchodam asai angdeng abangke kedamtang aningkan ason thotsi pini ningkan pusitame nelitum non nangkeleji 23 labangso arni abangke halabangso pinpo arni mate Rongbang Sokthon arni. Pini birta lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.